We believe in hope. We believe in courage. We believe in freedom. We believe that there are many truths, and that journalism means seeing with many eyes. We do not believe in hosts or superstars or compromises. We work with children because we are children. And we have no bias against those who are children at heart. We believe every man is a story. What matters is the telling. We stand for the rebels, the mavericks, and for the dead who have no voices. We believe that every man's story is worth a million. This is Biag. Tell us your story. Siyakmat ni Noel Rubia tubo iti Pudok Norte San Vicente Ilocosor kaya dito yung road nga nayanakag iti Cagayan kaya dito yung road nga nayanakag iti January 30 1964 kaya dito yung road nga iti inak mga road saritain wenno inak salaysayan iti kaubing ko manipud aging gana ita nga agdama. Kaya pudno nga siyakmet kaya nagtaudak iti nakurapay nga pamilya kaya dito yung road nga babayan iti nagpanagdakdak dito yung met nga siyak kaya naigugurak iti rigat rigat ko nagagsipod tayo iti nagpanagdakdak ka dito yun nga talaga nga siyak kaya dito yung nagmeten nga mapan iti kataltalunan tamo ti kasta ninakmet matulungan nagiti naganak kanyak da kami kita nagtaod kami lang iti narigat panagbiag. Upat kami nagkakapsat. Dito yung road nga talo iti lalaki may sa iti babae. Gapong nga road iti rigat iti panagbiag iti nga road inuna nga kapsat ko napan nga road iti Cagayan tamno ti kasta mapan namet biruken no anya iti gasat namet ijay ket ti may kadua ket napan met iti Bagyo tamno ti kasta mapan met agsapul para iti kaditi naganak kada kami ket iti met may katlo ket dito met nga napan iti Manila tamno ti kasta mapan namet makigasang gasat no nya iti gasat na ket siak met adda met iti puder iti naganak kanya kasyak iti buridek kadakwada nga upat nga kakapsat ket babaen nga rod iti inak panagdakdakkel tumultulongak iti naganak kanya tan ti kasta ayat ko laeng nga magdaan damit iti pinansyal para iti naldaw-aldaw.
kini tuwing nagbasbasak met iti elementarya ket dita adu iti rigat met kinak napaspasaran ngem dita nga rud nga inan anusak deta tapno ti kasta ayat kulay met nga maaddanak iti adal ta iti kunada iti adal isu iti maysa kapabatgan iti maysa agameng iti tao nga deta isu ti handa nga maala wenno maala deta nga isu laeng iti makinkukwa kabukbukudan na nga talento deta kita isu nga rod nga iti panaglabas ti aldaw bulan ken tawen dita nga rudmet nga nakasagpatak iti sekundarya keda babaen iti innak sakripisyo kiditoy nga ayat kulay nga makaadalak met kiditoy met nga agtartrabaho nak metlata ket dita nga isumet iti pangalaan kaditi kasapulan iti naldawaldaw keda isupay iti pangalaan met iti pagmatrikula kasla kuma self-supporting iti nakaramiden kalpasan na deta kedi ta road ngayon naggraduary iti sekundarya dita nga road ngayon tinurong ko iti siyudad iti Manila tano tinakmet biruken iti gasat ko ket dita man nga pudno nga siyak nakastreka iti maysa nga restauran nga ditagayam naragsak met iti agyan iti maysa nga restauran ngem dita nga addamet iti haang nga makapakadaan na pasamak dita man nga iti maysa met kaduak nga iti inna panagin inaw ket dita met nga siyak met iti kaslain na pabasulan nga maawan met iti inak aramid deta ngem aramid dayeng iti maysa nga agparbarbung. Babaen nga road iti innak panagsakripisyo iti makungkuna nga restauran ni tamet nga adda iti makungkuna nga resmi mapangkami nga road iti beach iti Cavite marabsan gayam iti balay ni iti nagtorturay nga isu ti mununa ni Presidente Emilio Aguinaldo kita maragragsa kanak met.